Awle, tuni-in ah Topa in hun manpha khat hong pia kik ahih manin ah i lung a dam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kammal mah en in ah Pasian thu sau lo khat lungngai khawm leng ka ut hi. Tua dingin ah Piancil a lian 3 a neu 15na simin, hih tungtawnin ah Satan vanzat cih thulu in zangin ah Pasian thu genkhawm ding hi hang. Piancil a lian 3 a neu 15. Nang le numei kikal, na suan le khakte le ama suan le khakte kikal ah la kilang neihna ka koih ding hi. Amah in na lutang hong tuankham ding a, nang in ama khetul na tu ding hi, a ci hi. Topa in i simkhiat a kammal a thakin ah mimal kim adingin ah hong zatsak kik ta hen. Ka gensa mah bangin ah tuni-in ah Satan vanzat cih thulu in zang nuam hang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho hih ci-in ah i et toh tak ciangin ah Satan hih vanzat ah pen mihingte om hi in, tua mihingte Satan vanzat ahite pen Lai Siangtho ah i en to ding a, tuate hamsia in ah hampha het lo uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in tu hun ciangin ah Satan vanzat ah i om khak ding, Satan hih vanzat mi i suah khak ding pen dah i hih manin, tuni-in ah Satan vanzat a hoih loh dan le Satan vanzatte a hamsiat dan uh en to ding hi hang. Khatna ah Satan in gulpi zang hi. Piancil a lian 3 a neu 1na ah Satan pen gul hi pah loin gul zangin ah Satan gul bangin ah hong pai in huan sungah Evi kiangah, Eva kiangah thu hong dong hi. Tua laitengah Pasian in singgah khempeuh ne thei ding hiam ci-in ah hong dong a, Eva in ne thei lo, ne thei ding hong ci ahi zongin a lai-a sia le pha theihna pen na ne thei kei ding uh a, zong khoih zong lawn zong na lawng kei ding uh hi, hong ci hi ci-in gulpi in a na dawng hi. Hih laitengah gulpi zangin Satan in a numei a na hopih ahi hi. Tua ahih manin ah hih laitengah Satan vanzat a om gulpi tungah bang piang hiam cih leh gulpi tungah Pasian in ah samsia hi. Piancil a lian 3 a neu 14 le 15na sungah i et tak ciangin ah gulpi a kisamsiatna mu hi hang. Gul in samsiatna a tuahna, a thuakna bang hiam cih leh na khan tawntungin ah na awmin na tal ding a, leivui pen na khan tawntungin ah na an hi ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua bangin kammal gul tungah pulak ahih manin, hih ci ngaihsut lehang a tungin ah Pasian in gul pen awm tawh a tal dingin ah a bawl hi lo hi leh kilawm hi. Lei zong a an ding hi lo hi leh kilawm hi. Ahi ta zongin hih bangin ah Satan vanzat a hong om tak ciangin ah Pasian in ah gul hamsiat in ah gul a khan tawntungin ah leivui ne in a khan tawntungin khe nei lo in ah a awm tal in ah tal hi. Tua ahih manin Satan vanzat ahihna hangin ah gul in samsiatna thuak hi. Khatna hi. Nihna ah Satan in ah numei zang. I theihsa mah bangin ah numei masa Eva Satan in na zang hi. Piancil a lian 3 a neu 2na pan 7na en lehang, tua laitengah Satan in na na zangin ah a lawmpa Adam in ah singgah a nek nadingin Satan in tua numei na na zang hi mawk hi. Numei tungtawnin ah Satan in ah singgah losakin, tua singgah a lawh tak ciangin ah ne in a lawmpa zong pia a, tua ciangin ah tua numei a tomin ah gento ding i hih manin ah a ngaihdan na siam unla, tua numei tungah samsiatna hong tung a, a samsiatna bang hiam cih leh nauneihna nakpi takin ah a gimna kibehlap ding a, ahi hangin a pasal pen deih veve ding hi cih Lai Siangtho mu hi hang. Piancil a lian 3 a neu 16na sungah. Tua ahih manin Pasian in ah numei kiangah tua bangin ah na hamsiat hi. Tua ahih manin tuni in ah numeite nau nei gim kisa na sa uh hi. Pasian in ah numeite tua danin ah thuak dingin a na gensa mah bangin, a hangin bang hiam cih leh Satan in ah gul zangin tua numei hopih a, Satan mah in ah tua singgah a lawh theihna dingin ah lampi zongin numei a na zang na hi mawk a, Adam nesakin tua manin leitungah mawhna hong piang hi cih tuni in ah i gen nuam hi. Tua ahih manin ah samsiatna thuak pah lian hi. Tua ciangin ah a thumna ah Satan in ah Kain zang hi. Piancil a lian 4 a neu 1na pan 12na sungah ahi zongin, Johan masa lian 3 a neu 12na sungah bangbang na ci hiam cih leh Kain pen Satan mi ci-in na gen ngiat hi. Hih laitengah bang mu i hiam cih leh, Kain le Abel-te in ah Pasian hong bia tuak uh in, Abel in ah ama hi khawi a gankhawina panin ah Pasian bia in Pasian in a biakpiakna sang a, Kain in ahih leh lo neipa, lo khopa ahih manin khai tawh ahi zong Pasian hong bia a, Pasian a biak tak ciang Pasian in ah Kain hi biakna pen sang lo hi. Bang hang hiam cih leh Piancil a lian 1 a neu 1 pan 5na bang ci hiam cih leh Pasian Abel kiangah a biakna pen sang lo in ah, a san loh tak ciangin ah a maisia in, tua ciangin ah a neu 6na le 7na sungah i sim tak ciang limtakin hih leh Kain pen a biakna kisang ding ahihna thu Pasian in gen hi. Limtakin hih lecin nang zong kisang lo ding ahi hiam? Bang hangah na maisia hiam ci hi. Tua hang limtaka a hih loh man hi lel hi. Tuni in ah limtakin hih lo ahih manin ah, Pasian in ah a biakpiakna sang lo hi. Tua bek tham lo in ah Satan in zangin a unaupa Abel thahnopna lungsim guan a, lo ah paipih in tua panin ah a unaupa Abel pen Kain in that mawk hi. Tua pen Satan in ah Kain zangin ah, Abel a that ahi hi. Bang hang hiam cih leh Piancil a lian 3 a neu 15na i sim mah bangin, amah in numei suan in na lu hong sukham ding a, a cih pen Satan in mangngilh lo ahih manin tua pen dal cihtakin dal in a na bei toto ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian in a san Abel hih biakna tungtawnin ah ka lu hong sukham ding, hong do ding pang piang kha ding hi cih thei ahih manin, tua lauthawng ahih manin Pasian hih geelna a khaktan theihna dingin Satan in Kain na zangin ah Abel na thatsak mawk hi. Tua ahih manin Satan vanzat ahi Kain tungah samsiatna hong om a, tua pa tungah Pasian in ah samsia in, Kain gamtatnate ah lungkim lo ahih manin ah leitungah, mite hih sila in a vakvai dingin ah Pasian samsia mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah Satan vanzat hih khak pen hamsiathuai mahmah hi. Bang hangah hih bang Satan in mite zang toto hiam i cih leh, Satan in ah Pasian hih, amah Pasian a na gensa, numei suan in ah na lu hong sukham ding a, a cih lian pen amah na khaktan theihna dingin ah a lampi zon cihtakin a na zong ahi hi. Gen toto lai phot ni. Lina ah Satan in Egypt kumpipa Pharaoh zang hi. Paikhiatna lian 1 a neu 8na pan 22na sungah i sim tak ciangin ah tua lai tengah Satan in hih pa a zatna, Pharaoh kumpipa a zatna kimu thei hi. Tua lai tengah a tomin gen to lehang, Israel-te nau a neih tak uh ciangin ah numei ahih nak leh hingkhawi dingin ah, pasal ahih leh pasal peuhpeuh pen that ding ci-in ah, naudom ahi, Sifra le Puahte kiangah pasal khempeuh a that dingin ah kumpipa in thu pia hi. Tua bangin ah pasal khempeuh that leh, Satan in ah Pharaoh zangin pasal khempeuh that leh, ama lu a tuankham ding, a sukham ding, a zo ding pa hong om lo ding, piang lo ding cih a geelna tawh Satan in Pharaoh lungsim ah zangin ah, a nuntakna zangin tua bangin Israel mi pasal khempeuh that dingin a vaihawm hi. Ahi ta zong Pasian geel pen Satan in zo zo lo a, damdam in hong paito in ah, Moses hong piangin tua danin ah a lampi hong om toto hi. Hih lai tengah i gen nop in bang hiam cih leh Pharaoh pen Satan zat hi a, Satan in a zat tak ciang Pasian in ah Satan vanzat pa Pharaoh tungah a gam sungah gimna nam sawm tawh thu na khen mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in a khah khong loin Satan vanzatte tungah samsiatna ahih kei leh na thuk tektek a, Pasian in ah Satan vanzatte na koih khong lo hi cih tuni in ah i gen nuam hi. Tua ciangin ah a ngana ah Satan in ah Nebuchadnezzar zang hi. Daniel a lian 3 a neu 19 panin ah 23na sungah i sim tak ciang kumpi Nebuchadnezzar Satan in ah a zat dan kimu hi. Tua lai tengah Pasian mite susia nuamin, Pasian mite that gaih nuamin, Pasian in ah a geel a tangtun loh nadingin Satan in ah hih Nebuchadnezzar kumpipa zangin ah lampi tuamtuam zongin Pasian mite, Pasian tate beisak sawm a, ahi ta zongin bei loin bei cih thadah in hih kumpi Nebuchadnezzar Satan vanzat pa pen hai mawk hi. Hai in ah gamlakah ganhing bangin omin, a khecinte bang muvanlai hi, a khutcinte bang muvanlai khecin bangin sau hi. A samte a khamulte bang sau nepnuap hi, Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih manin tua zahta in ah Pasian geelna khaktan nuamin Satan in vanzat ah a neih Pharaoh te ahi zongin, i gensa Kain te ahi zong, numeite ahi zong, gulpite khempeuh tungah hamsiatna, samsiatna tungah hih lai tengah Nebuchadnezzar zong pen hong hai gawp mang hi. Bang hang hiam cih leh Satan vanzat ah a om man ahi hi. Tuni in ah Satan vanzat ah i om khak loh ding i kihanthawn nuam hi. Gento zangzang lai ni in ah, pai toto ni in ah, a gukna ah Satan in ah Saul kumpipa zang hi. Samuel masa lian 18 khatna pan sim leng a tangthu i theihsa hi a, David pen Pasian in a gualzawhna piak tak ciang, hih David tungtawn in ah Satan in ah Pasian hih geelna keimah hong do ding, ka lu hong suzan ding piang ding ahih manin cih thei in Saul kumpipa mah zangin hih David thah sawmin sukdelh to delh in ah, hih bangin ah Pasian geelna a suktat sawm hi. Ahi ta zongin ah Pasian in a hun in ompih in, David kem a, Pasian a geelna tangtun theihna dingin David tungah bangmah siatna tungsak lo hi. Satan in a vanzata nei Saul kumpipa in delh cihtakin delh in, David in a that nuam loin a puanmongte atkhiatsak in, en in hiah na puanmong kong atkhiatsak, hong that nuam leng en in na teipi hiah, na tuithawl hiah om hi ci-in a lah khit ciang nangawn zong, ciang nangawn in a lungsim a nuntakna khel nuam loin Satan adingin a kipia veve hi. Tua ahih manin a Satan vanzat in om ahih manin, hih lai tengah kumpi Saul le a tate in a gal sungah sihna thuak in a, a vekun ni khat thu in a si mang gaih uh hi. Tua ahih manin Satan vanzat a om khak pen nak poi mahmah a, Satan vanzat a om khak pen hamsiat huai mahmah hi cih tuni in a kimu thei hi. Tua ahih manin Satan in a, Pasian geel, Pasian in a, Jesu gualzawh nadingah a geel numei suan a sih nadingin beih cihtakin beih in, hanciam mahmah ta le tangtung zo lo hi. Pasian pen amah sang vanglian zaw, amah sang ci thei zaw, amah sangin a thu thei zaw, pil zaw, Pasian pen dem zo ngiat lo. Pasian pen dem zawh loh Pasian hi. Tua ahih manin a Satan in tua bangin kumpi Saul zangin a David thah sawm ta mah leh Pasian in honkhia, Pasian ompih hi. Satan vanzat a a ompa pen hamsia mahmah a, tate tawh ni khat thu in galte khut sungah si lel hi. Tuni in a Pasian vanzat in, Pasian mite khawng simmawh in, Pasian mite khawng ahi lo in a ko in, ahih kei leh Pasian mite lungsim nat nading khawngah i gamtat khak leh Satan vanzat hi kha ding hi hang. Topa in tua dingin a tate hong deih lo hi. Satan vanzat a om loh himhim ding hi. Pasian ta i hih manin Pasian vanzat a i om ding ahi hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Paito kik ni in a, ento ni in a, hih lai tengah Satan in a Herod kumpipa zang hi. A sagihna ah Matthai lian 2 a neu 16 pan 18na bang kimu hiam cih leh ento leng hih laite Herod kumpipa in a Jesu hong suak cih, Israelte kumpi ding hong suak cih mipilte tungtawnin a theih tak ciang, aman zong mipilte kiang vaikhak in, ko zong, ken zong ka bia nuam hi, va pai unla, limtakin va zong unla, kei zong thu hong zasak kik un, ci-in a vaikhak a, mipilte, vantung mite lamlahna tawh, Pasian lamlahna tawh lamdang tawnin a hong ciah tak uh ciang kumpipa in tua thu thei a, heh mahmah ahih manin hih numei suan ahi Jesu Khazih a sih theihna dingin ah Satan in hih Herod kumpipa zangin ah pasal kum 2 panin a nuaisiah khempeuh thatsak mawk hi. Bang hang numei hi ngei lo hiam i cih leh, numeite pen sa, numei suan pen pasal ahi a, numei hi lo ahih manin numeite tungah hih bangin ah thahna hong tung lo a, pasal kum 2 pan a nuaisiah khempeuh a gam sungah, tua lai tengah that manggai dingin ah a gam mite galkapte thu pia in ah pasal no khempeuh thatsak hi. Hih pan a thatsakna in bang hang hiam cih leh, Jesu zong kithat hen la, hi leh kei gualzo ding, kei ka lu hong satkham ding pa tungah gualzo ding ka hih manin ci-in Satan in ngaihsutna nei ahih manin, hih laitak kumpi Herod kumpipa zangin ah pasal kum 2 pan a nuaisiah khempeuh thatsak mawk hi. Ahi ta zong hih laitak bang kimu hiam cih leh, Herod kumpipa le Jesu naupang a that nuam khempeuh pen khansi uh hi. A khan uh sawt het lo hi. Bangci kimu hiam cih leh Matthai lian 2 neu 19 pan 21na i sim tak ciang, Herod kumpipa si khin a sih khit ciang naupang a khua lamah a ciah kik dingin ah vantung mite na sawlna thu kimu hi. Naupang ahih lai mahin kithatsak a, naupang kum 2 le nuai khempeuh kithatsak in, tangval no ahih ciang zong ci loin Lai Siangtho naupang no ahih lai mahin ci ahih manin, naupang no le a nu le a pa ci ahih manin, naupang ahih lai mah a Herod kumpipa a khan sih cihna hi. A sih tak ciang naupang, Jesu pen naupang lai hi. Khangmoi khangno zong ci lo hi. Tua ahih manin Herod kumpipa pen Satan in zang ahih manin khan sih hi. Amah kia hi lo, naupang a that nuam Herod kumpipa lang lamah a pangteng khempeuh, Herod kumpipa pawl khempeuh zong khan sih hi. Matthai lian 2 a neu 19 pan 21na sungah kimu hi. Naupang a that nuam khempeuh si khin ta hi. Tua ahih manin na gamah, na pianna gamah ahi zongin ah, na omna, na tenna gamah ciah kik in ci hi. Tua ahih manin naupang no Jesu a naupan lai-in zong uh a, Herod le a lawmten, a pawlten. Tua ciangin a naupang ahih lai mahin Herod pen si-in amah tawh a kipawlkhawm Jesu a that nuamte zong si uh hi. Tuni-in Jesu Khazih that nuam a Satan vanzat ah a om Herod kumpipa le naupang a that nuam a galkapte le a milian teng khempeuh, Jesu a that nuam teng, naupang a that nuam teng khempeuh si gai ta hi. Khan sih cihna hi mawk hi. Tua ahih manin ah ute naute, nute pate, tuni-in ah Satan vanzat ah i om khak ding pen poi cihtakin poi hi. Satan vanzat in ah na om khak loh nadingin ah hanciam in. Na nuntakna pen Pasian ading ki-ap inla, Pasian sungah nungta, Pasian tawh kipawl a, Pasian adingah na kizat theihna dingah na ki-ap mahmah kisam hi. Tua hi kei leh Satan vanzatin na om khatvei, Satan vanzata na om khak pen poi cihtakin poi hi. Pasian lungkim lo hi. Satan vanzatte tungah Pasian lungkim lo hi. Gen ding tampi tak om lai hi. Ahi ta zongin ah Pasian pen Satan vanzata a om mihingte tungah lungkim loin, amaute tungah bang hiam khat, sihna, khansihna, hamsiatna, gimna tampi tak ahi zongin ah Pasian in tungsak pelmawh hi. Tua ahih manin tunin na nuntakna kingaihsun inla, Pasian zata om na hi hiam, ahih kei leh Satan vanzata om kha na hi hiam cih tuni in ah na kidot dingin ah ka deih hi. Tua ahih manin ute naute, nute pate, Pasian vanzata i om kim theihna dingin ah Lai Siangtho simin thu nganin Pasian tungah ki-apin Topa na deihna bang hong zang ing, nang a hi ing Topa ci-in ah thu i nget ding ahi hi. Pasian tungah nisim a i ki-ap det ding ahi hi. Satan vanzata omin Pasian mite khawng ahi zongin, Pasian tate khawng, siampite khawng ahi zongin, Pasian mizatte khawng ahi zong langpana ahi lo lam khawngah i om khak leh i nuntakna pen hamsia ding hi hang. Pasian in thu hong khen ding hi. Pasian tate na hi zongin hong thuk kik lo kha mai thei ding hi. Ahi ta zongin Pasian in hong thuk ding a, Pasian in a Satan vanzat ahite tungah thuk ngekngek a, Pasian in a i gensa mah bangin ah lam tuamtuam, natna tuamtuam, sihna tawh Satan vanzatte tungah thu khen hi cih tuni in ah i gen nuam hi. Tua ciangin ah a giatna, Satan in ah Peter zong na na zang hi. Matthai lian 16, a neu 22na le 23na sungah i et tak ciang, Jesu in ah a sih ding thu a gen tak ciang, Peter zong Satan in zang ahih manin Jesu a tuam in ah inn mai-ah paikhiatpih in, Topa, tua bang hi dek lo ding hi, na ci se hi. Hih ci-in ngaihsun zel un, Jesu, Topa aw, na si kei ding hi cih pen a hoih mahmah tawh kibang napi-in, si kei leh leitung mi nang le kei ahi zongin, leitung ahi zongin, hell kongkhak tawhtangte ahi zongin a man nei loin a sang pen munah amah ding lo ding hi. Tua ahih manin Satan in Jesu tawh kinai penpen Peter na na zang a, Topa, tua dan hi dek lo ding hi, na na ci hi. Jesu in thei ahih manin, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, Satan, ka kiang panin kihem in, paikhia in. Pasian ngaihsutna bangin na ngaihsun kei hi. Pasian ngaihsutna le nang ngaihsutna kibang lo hi, ci hi. Jesu lampi khaktan nuamin Satan in beih cihtakin bei a, numei suan a sihsak theihna dingin lampi zon cihtakin zong a, mihingte zat cihtakin Satan in zang a, Jesu Khazih Pasian Tapa mihing suan, numei suan hong pai ciang nangawnin ah Satan in a gei-ah a nai penpen Peter, a it mahmah a nungzuipa mah na na zang lai hi. Tua bangin a zat tak ciang Peter tungah bang hong piang hiam cih leh, nung kik in, hih pa ka thei ngei kei hi, ci-in ah Jesu na na nial kha hi. Hih bangin ah tuksuak lohna dingin ah Jesu in, Peter aw, nang a dingin thu kong ngetsak khin hi. Nong thawhkik ciangin na sanggamte ka tate na hanthawn in, ci hi. Jesu in ah Peter pen Satan in zang ding, hong tuk, hong nungtuk ding cih tel ahih manin, tua mah in a tuksuak lohna ding aman thu na ngetsak khin ta hi. Halleluiah. Jesu thu ngetsak kei leh hih Peter tungah zong Pasian thukhenna hong om ding a, bang hiam khat a tungah tung teltel ding hi. Tuni in ah Pasian in ah thupha pia in ah Jesu in thu a ngetsakna hangin ah Peter in ah thumte hanthawn in Peter laikhakte bang a nei i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Satan vanzat i hihna panin ah Topa nang le kei thu hong ngetsak khin ta hi. Johan lian 17na sungah Jesu in ama ading thu ngen a, a nungzuite ading thu ngen a, a nungzuite tungtawn a thum nang le kei ading zong thu hong ngetsak ahih manin, khat veivei Satan vanzat a i omna panin ah tuksuak loin i thawhkik theihna tua hang ahi hi. Halleluiah. Peter bangin ah Jesu in thu hong ngetsak khin ahih manin ei zong thokik in Jesu tawh kilem kik in Jesu tawh kinai khawm, Jesu tawh kihokhawm thei, Pasian ta i hihna kipsuak thei ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu in ah Peter thu ngetsak ahih manin, a tuk nading pan tuksuak het loin, a puk nading pan puksuak het loin, Topa, ka khial hi, khial mah ing ei ci lungsim takpi tawh kisik kik a, gamtatna tawh lakin Jesu nungzui a hangtakin, Jesu Khazih in Pasian Tapa hi, hih in Khrist ahi hi ci-in a hangtakin mite mai-ah na pulak a, Jesu adingin ah martyr in, kithat in, Jesu adingin a thahna a thuak ciang dongin ah kipumpiak ngam hi. Satan vanzatin om kha hi mah leh Jesu thungetsakna hangin thokik hi. Halleluiah. Tuni in ah nang le kei zong Satan vanzat a i om nasa khempeuh, hamsiatna i tuah ding khempeuh pen Jesu in pua in singlamteh tungah, tua panin ah hong tanin eite a thupha tawh, Aman hong buaksuk in ah i hamsiat i tuah ding khempeuh pen a thupha tawh hong laihsak ahi hi. Tua ahih manin ah tua kawmkal ah mi pawlkhatte in kikhel nuam loin Satan vanzat in om cihtakin om in ah Pasian do in, a mite do in, tua bangin ah mite lungsim nat nading khawngin ah gamta in Satan vanzat in ah a om lai Khristian tampi tak ki-om hi. Ki-etphathuai mahmah hi. Nang tuni in ah kua vanzat na hi hiam? Pasian vanzat na hi hiam? Ahih kei leh Satan vanzat na hi hiam ci-in ah hong dong nuam ing. A telsiam dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. A tawpna nihna ah Satan vanzat in ah Judas Iskariot ahi hi. Satan in ah Judas Iskariot, Jesu nungzuite khat mah na na zang a, Johan a lian 13 a neu 27na. Tua lai tengah Judas sungah Satan hong lut in, Satan in ah Jesu migilote khut sungah piak theihna dingah lampi hong zong ta hi. Tua bangin ah Satan vanzat a a ompa tungah bang hong piang hiam cih leh Pasian samsiatna hong tungin amah le amah kigui awk ziau hi. Jesu in ah ama adingin a nu sung pan piang kei leh hoihzaw ding hi ci hi, ute naute. Ama adingin piang kei leh hoihzaw ding hi ci ahih manin vantung gam tung lo ding hi cihna hi. Vantung gam tung ding hi leh tua bang kammal Jesu in na zang lo ding hi. Tuni in ah amah le amah kithat ahih manin, tualthat ahih manin, tualthatte vantung gamah tung lo ding cihna hi. Tua ahih manin tuni in nang le kei zong Satan vanzat ah i om khak lohna dingin a hanciam ding hi hang, thu ngen ding hi hang. Judas Iskariot, Jesu nungzui a kici ngekngek pa, a sumkempi pa uh, tua pa nangawn Satan in zangin Jesu lehheksak a, Satan i vanzat pa tungah hamsiatna nakpi takin tung a, a thukhen i hih loh hang, Lai Siangtho in hell tung hi a cih loh hang, Jesu kammal panin ah hell ah pai dingin lamen hi ing. Tua ahih manin tua zah ciang dongin Pasian samsiatna thuak, mihing tapa, Pasian tapa a thatsak pa tungah Pasian thukhenna a tung ahi hi. Ama adingin piang kei leh hoihzaw ding hi, Lai Siangtho in na ci hi. Tua ahih manin Satan vanzat ah om khak pen poi cihtakin poi in ah, thupha tampi tak kitanlawh hi cih tuni in ah kimu hi. A tawpna dingin ah Satan in ah Israel mite zangin ah Jesu thatsak hi. Matthai lian 27 a neu 1na, 2na, Matthai lian 27 a neu 19 pan 23na khawng ahi zong hih teng sim lehang, a Lai Siangtho i sim man tektek loh hangin ah thu i gen ding a, Israel mite in ah Jesu Khazih pen a sisan kote le ka suan le ka khakte uh tungah om hen ci-in mawhpuakna la mawk uh hi. Kumpipa aw, that in, thatsak in, singlamteh tungah kilhcipsak in, ci-in ah awng ziahziah mawk uh hi. Tua pen amaute lungsim ah zong, amaute mihing lungsim zong hi pah khol lo a, Satan in Israel mite zangin ah Jesu Khazih singlamteh tungah a na thah theihna dingin ah lampi a na zong, a na vaihawm ahi hi. Tua mah bangin Israel mite tungah thukhenna pen bang hi ding hiam cih leh, gimna lianpi sungah gimna nakpi takin Israel ten thuak ding a, tua laitakin tuihai khat nangawn dawn le uh nuntakna a ngah ding bangin, tua nuntakna a ngah ding banga tuihai khat nangawn duh cihtakah dua dangkeu a om Israel mite tua gimna a piang ding ahi hi. Tua ahih manin a gimna uh nak na siat lua mahmah ding ahih manin, Pasian in a ni tomsak lo hi leh kuaman leitungah thuak zo lo ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa in a ni sot, a ni tomsak ahih manin, tua gimna a thuak ding uh haksa lua ahih manin, a suakta om bek uh ahi hi. Tuni in ah tua bang Jesu Khazih a sih theihna ding Satan vanzat ah a om kha Israel mite tungah gimna nakpi takin tung lai ding hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Satan vanzat ah i om khak lohna ding, ei thu um mite Satan in a hong zat theih lohna dingin ah i nuntakna Jesu Khazih tawh nungta khawmin, i nuntakna nisimin thu ngenin ki-ap phahin, Lai Siangtho simin, Pasian thu bangin nuntak sawm ni. I lungsim thaksuaksak ding hi hang. Na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un ci. Topa, ka lungsim ngaihsutna uh hong thaksuaksak in ci-in ah thu ngen ding hi hang. Late dong 51 tang 10na, ka ngaihsutna hong siangthosak inla Topa, a thak a man ngaihsutna hong guan in ci hi. Tua ahih manin ah David kumpipa nangawn in Topa kiangah tua bang thu na ngen hi. I lungsim Satan in zang thei hi. I kammal Satan in zang thei hi. I khut i khe, i nuntakna, i mitte, i bilte Satan in zang thei hi. Satan vanzat i suah khak lohna dingin hihte khempeuh Pasian tungah apin i nuntakna bup Pasian tungah ki-ap dingin ah ama tungah i nuntakna, i hun i vaite ahi zongin, i neihsa, i lungsim, i mit, i bil, i kamte, i awte, Topa nang a hi, na deihna bang hong zang in ci-in ah i nuntakna Topa tungah ki-ap dingin ama ading kipia ding hi hang. Satan vanzat i hih khak lohna ding en zong khensatna nei in ah hanciam in, Kha Siangtho huhna tawh nisim in, a siangtho kammalte zang in, a siangtho ngaihsutnate nei in, mi kampaute, mi thugente i bil tawh a hoih lam vive in za in, i kam pan a pusuak kammal khempeuh mite ading phattuamna a nei kammal a suak ngiat ding in ah le Pasian vanzat hi a, Satan vanzat hi lo a, Pasian ading a kizang tate i theihna dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Piancil lian 3 a neu 15na Pasian in ah a kamciam numei seed, numei hi suan, numei hi suanpa a thah theihna ding Satan in nakpi takin vaihawm ta mah leh Topa in ah tangtungsak loin ama kammal bek mah tangtungsak a, Jesu in a sihna tawh Satan na zo hi. A sih tak ciang Satan in ah ama hi geelna a tangtungsa ahi ta zongin ah Pasian in a geelna a tangtung hi zaw a, a sihna tawh zong Satan a zo Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Satan vanzat hi lo a, Pasian vanzat ahi kim ngiat dingin i genna khempeuh tungtawnin a za a ngai khempeuh Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam ing ei.